Malawi Brief. Ndingomweko ku State House kumene kwakufupi ndi ku nyumba yachifumu yeniyeniyo kunalinso zinyalala zambiri pamene pamachitika pelete paja panopa munthu kupaona ndiposiyana ndi momwe timapadziwira kale. Tinapeza kuti pali ndowe, sindikudziwa kuti zakhala bwanji kuti ndowezo ndi za ng'ombe kandi zatani, koma pali ndowe ndithu pamenepo. Zimene zonso ndithu kameramani wathu anajambula. Pali ndowe ndipoyipa kwambiri, panalinso mapaipi kandi amadzi mwina amagwiritsidwa ntchito kumathira kapingayo, koma mapaipi amene wanalinso kuti oduladula salinso mu condition yabwino. Tikapita kutsetsereka pamalo ena kumenenso kunali garden yabwino, komwe nthawi zina kumachitikanso ma press conferences kumeneko. Nthawi yambuyo momwe kumachitika ma press conference aku State House weekly. Tikafikanso kumeneko kunalinso koyipa, kunali zinyalala kumabhigiri basi kuti basangotayidwa ndowe kumeneko konso kandi za ng'ombe. Ndanena kuti we are not sure kuti ndi zachani. Kubwereranso nkhani ya kuma staff houses panali ma pictures ena aja amene amatrenda mbuyo mukunena kuti ayena mwina achitirako chimbudzi ndikulemba mmakoma ku State House. Tinakafika konse kumene kuti tichite confirm kuti kodi zimenezo ndizoona. Ndiye tinakapeza kuti momwe mwalembedwa sindinganene pano kuti analembera chani kwenikweni chifukwa mwalembedwa ndithu, koma ndi zinthu sindikudziwa kuti ndizitani. Sindinganene pano kuti ndi chimbudzi kapena chakuti, koma mwalembedwa ndithu momwe zimaonekera ndithu pa zithunzi zija. Mwalembedwa mmenemo ndi nyumba momwe mumagona kugwira ntchito ama-staff amene amakhala kumeneko, ma servants quarters. Ndiye kumeneko konso ndithu kwalembedwa ndi zinthu mmakomamo. Koma ndinene pano kuti mmene muja momwe akona anthu muja sizoti ndi nyumba mwa ma-staff koma ndi ma quarters omwe mumakhala ogwira ntchito ama-staff amene ali kumeneko. Ndiye nyumba zonsezi zimene ndafotokoza tinapeza kuti anthu asamukamo kale, koma zili mu condition yoti siyabwino. Komanso kukamba nkhani yaku main State House kumeneko kumene tinayendera kuti tinapeza kuti zipinda zina kumeneko ndizosamalika. Zipinda zina zomwe tinamvetsedwa kuti mwina kumatha kukhala kuti kwabwera alendo ena kuti sio akumana ndi president nthawi yomweyo kuti akufunika akakhale ku wedding launch. Akuti ena amakhala kuti mwina abwera aliko kanthawi ndithu yayitali kumalo kuja atamatha kuwauza kuti mutha kukakhala kayo kumukudikira. Tinakafikako kumeneko, koma momwe kumaonekera ndithu chipinda chimenecho mwinaso anthu enaona video ina yake. Video imeneyo ndiyomwenso tinajambula ifeyo. Momwe kumaonekera kumeneko sikuliso bwino, kukuoneka kuti kwakhala ndithu wosasamalidwa kwa nthawi yayitali. Kumaoneka ndithu kuti kuli ngati mikodzo, chimbudzi, sindikudziwa kuti ndi nyama zomwe zinaonongerako kapena kuti bwanji, koma kumalo kumenekonso sikumaoneka bwino. Ndipo kumalo kumeneko mwina ena ngati akufuna kuti atsimikize patapezeka mwayi kuti anthu angopita kokha akaone, atha kutsimikizanso kuti malo amenewo owonjezera amenewo sioti amathamalidwa ndoti akhala ndithu ali in that state for some time momwe kumaonekeramo. Tinapemphanso kuti tijambule nawo mkati mwenimweni. Anatikaniza ndithu kuti tijambule mkati mmenemu, koma nkhani imene anatifotokozera malo ena amene tinayendera ku nyumba kumeneko anatiuza kuti apa panali makatani, apa sitinapeze, apa panali zoyala m'matebulo sitinazipeze. Anatifotokozeranso kuti apa panali TV, apa pamayonekanso ndithu pakhoma kuti panali TV ngati yazulidwa. Anatifotokozeranso kuti apa panali TV sitinayipeze, apa panali aircon sitinayipeze, koma chifukwa choti mmenemo ndi nyumba mwenimweni anatikaniza ndithu kujambulamo chifukwa cha nkhani ya zachitetezo. Ndiye mwina kungofotokozapo mwachidule ndithu taona zinthu zambiri kumeneko, koma malinga ndi nthawi nditha kufotokoza mwachonjo ndithu in summary. Ndipo ndimaona ena akulankhula ngati kuchipani ku MCP kunena kuti zimenezo sizoona, mwina zimenezo zikutengedwa kwina ndi kwina. Pali ma pictures ena ndithu amene ndaona amene sakupereka chithunzi chenicheni cha momwe ku State House kulili. Koma zomwe tinakapeza ife ndithu zimene ziziti mwemwe mangazi ndizoona, ndi momwe ndithu ku State House kulili. Ndipo sindinapite ndekha kumeneko, ndinapitanso ndi kameramani wathu Emmanuel Sipogore amene
tinakajambula ndithu zonse zomwe taona kumeneko ndi zinthu zonse zomwe taona kuti si momwe State House imakhalira mbuyoku ndi zomwe tinaona ndithu chimwe kumene kwaonongeka kwambiri titha kunena kuti ndi kuma staff houses koma tikakamba nkhani ya kunyumba kwenikweniko ndi nkhani yake ndiyokhudza zinthu zimene tauzidwa ngati zamakatanizo salu za matebulo zomwe anatiuza anthu akumeneko kuti zimakhala pamenepo koma palibepo kwambiri so kumeneko ku main house komwe kwaonongeka ndi momwe environment ilili nkhani ina imene ndakamba kale yawo koma leno tofikira alendo ndi amene usali bwino tizotiso pano pa munthu ngakhaleko ndikumati kumachezerako olotakhala kuti tingoti kufotokoza kwake ndinene kuti pa upresident malo sakuyenera kuoneka choncho kuti ngati malo amene ali kunyumba yachifumu sakuyenera kuoneka choncho komanso ndinayiwalanso kufotokoza pali kwina kwaze kulima palm trees kumene koko amene akudziwanso bwinobwino ku State House ndi malo otooneka bwino kwambiri muzithunzi amatuluka bwino kwambiri koma tinapeza kuti mitengo ina kumeneko ayisadzasadza sikukuonekanso bwino kumenekonso ndi mkati mwenimweni kufupi kwenikweni ndi nyumba yachifumu sikukuoneka bwino asadzasadza mitengo ina imenenso tinayendera ndiyoti tinapeza kuti adulidwa ina anthu ati anapeza akuyika mitolo ya nkhuni atayisadzasadza ati anachita kualetsa tinazipezanso ndithu zimenezo kumeneko azisiya amanena kuti sanalole kuti atenge komanso anazisiya komweko kuti zikhale ngati umboni ndiye tinazipeza ndithu zimenezo mitengo ina yomwe inadulidwa yoti anayika anthu mitolo koma ili kumeneko ndithu yangokhala komanso ndithu pamene ndikufotokoza apa sipakuoneka bwino ngati momwe timapadzira kale chifukwa choti mitengo ina ayisadzasadza ndithu komanso pamenepo pakapinga pamenepo pa bwalo limene pamachitikira pelete anthu amene akupadziwa pamene pamachitikira pelete sipakuoneka bwino ndipo ipa pali zinyalala pali salidi to the main house kunaliso zinyalala mapero otophwanyika mabotolo zoti zinatayidwa ndithu mmenemo koma kukamba zamkati mwenimweni nkhani inangokhala yonena kuti apa panali chakuti chazulidwapo apa panali chakuti chazulidwapo komanso kuti mkatimo kuti ndimochita kusamalika kwenikweni sitingatero komabe sizoti tingafananizire ndi momwe kulili kunja mkati mokobolako ndithu timosamalika kwenikweni koma sitingafanizire ndi momwe kukuonekera kunja kwa nyumba imeneyi. Okay, mmene mukufotokoza kwako unafika pena nkumanena kuti anawapeza akulongeza nkhuni ndi kuwauza kuti zisiyeni pomwepo. Amene wachita zimenezi ndi ndani? Anapezedwa akulongeza nkhuniyo ndi ndani? Malinga ndi amene tinapeza kumeneko amene akulondera malowa chifukwa pakadali pano kumeneko kukwachita ndithu anthu ambiri asamuka si momwe mumapitira ku State House momwe kumaonekera kuti anthu akuyendayenda apa pikipiki ogwira ntchito akwachita nde malinga ndi anthu amene tinapeza kumeneko amene akulondera malowa anatifotokozera kuti anthu ena mastaff amene amakhala nyumba zimenezo ndi amene anadula mitengo ina ndikumasadza nkhuni ndithu ndi anatifotokozera kuti ndi amene anapeza akukachira nkhunizo atazika mmatumba ndi analetsa kuti nkhuni zimenezi musatuluke nazo zisiyeni nde zina mwa nkhuni zomwe tinazipeza zoti zamangidwa mitolo zina zili mmasaka ndi nkhuni zimene anatifotokozera kuti anapeza anthu akupakira kuti anyamule ndi analetsa kuti azisiye. So awa amagwira ntchito komweko malingana ndi zomwe tinauzidwa ndithu akuti anthu amene anadula mitengo imene ndoti amagwira ntchito komweko komanso amakhala komweko kumalaini. Pali mwayionena kuti chifukwa choti ndi nthawi yopasirana ndi pakhonza kutheka kuti mwina chitetezo chachepa ndi anthu ena amudzi chabe mizi yozungulira anakhala ndi mpata wolowa mkatimo ndi ukafika mwina ndi kupanga zimenezi. Umboni umenewo chimwemwe utha kundivuta nkani mu nkhani yathu tangofotokoza kuti zomwe titaona sitinanene kuti kodi wapanga zimenezo ndi ndani kapena angakhala wapanga zimenezo ndi ndani nkhani imene maka ine ndinalemba ndi zomwe ndaona nditapita kumeneko
koma kuti wapanga ndi ndani I think inayo ikhala no ntchito chifukwa ndinafunsanso amene asankhidwa kumene kukhala chief of staff ku State House kuti kodi zimenezi wapanga ndani zinachitika bwanji pa handovers mukudziwapo chani anandifotokozera kunena kuti pakadali pano osanalowe mu office sakudziwa bwinobwino zina zomwe zachitika akufuna ambe kumene kuchita ma assessment kuti aone kuti kodi paonongedwa kufunika kukonzedwa ndi pati ndi zina zotero nde napa nkhani yonena kuti kodi wapanga zimenezi ndi ndani even festo yathu sinafotokoze kuti wapanga zimenezi ndi ndani koma tikupereka chithunzithunzi kuonekera posiyanitsa ndi momwe kumaonekera anthawi yambuyo. Chabwino aiti kuthokoze kwambiri Kathe Maulidi poti unikira zimene mudaona mutapita kumeneko ku nyumba ya chifumu Kamuzu Palace ku Lilongwe. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri Mangala. Zikomo kwambiri ameneyo ndi Kathe